عليكم, Azul fellawen. Je suis avec Brahim, c'était mon premier entraîneur depuis que j'ai 12 ans, c'est lui qui m'a appris la boxe. Et il a appris la boxe à beaucoup de jeunes et il a une influence positive et un impact qui est très important sur tous les jeunes de notre communauté à Montréal et en Algérie, au Bled. Il est en train d'ouvrir son école ici, il a entraîné des champions, il a entraîné Jean-Pascal, il a entraîné Alcine, son fils était très haut niveau aussi, boxe professionnelle, Benjamin Besmi, son fils, très, très bon boxeur, très belle carrière, des champions canadiens aussi amateurs, lui-même champion. C'est un privilège, un honneur de pouvoir travailler avec lui. Et puis on aimerait qu'il puisse faire ça en Algérie pour la jeunesse du pays. Et voilà. Donc يا خوتي لو قلت لكم باسيل c'est un jeune qui كان عندي en 2010 حتى 2010 هو معايا donc خدمت معاه ودار plusieurs combats. اليوم رجع لي donc ماذا بيا je lance un appel pour les responsables de ma fédération que ابراهيم كي ندير النادي هذا للفائده ولاد بلادنا باش تجي ان شاء الله وندير une académie de boxe كيما هذه عندنا في مونتريال يعني في complexe sportif ويليام سيكستون عندي une école وراني نحضر في les jeunes donc ماذا بكم يا المسؤولين c'est pas la peine نبقى نطلب فيكم كل يوم هكا وانا نحل فيكم عيب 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 كبير donc à chaque fois. وكاين حتى جماعه اللي يقولوا لي من الجزائر يقولوا لي نحي les vidéos تاعك من الفيسبوك ونحي من اليوتيوب les vidéos تاعك. Donc انا نحب بلادي انا ما بدلتش الفيستا jamais changé ma veste جزائري نبقى جزائري ونبكي على بلادي. Donc يا مسؤولين هاو l'exemple تاعي كان 12 في عمره 12 راح 50 هاو رجع عندي فهمت وهذا le niveau اللي عنده هذا والله كاين عنده ال niveau تاع l'équipe nationale mais لا غالب مكتوب. Donc حضرت des boxeurs على المستوى العالمي ماذا بكم يا بلادي ما تنساونيش وخرجوا الملف تاعي راه في بومرداس راه في ولايه بومرداس وراه قالوا لي بلي مقبول لكن la commission ما سيناش مازال ما سيناش la commission قالوا لي مازال ما سيناش donc راني نستنى فيها. Donc راني نبعث لكم هذا النداء من امريكا من Amérique du Nord. اتهلا فيكم ابراهيم مليحه لبلادكم مليحه للجزائر تحيه بلادي ونبقى دائما شفت بلادي. السلام عليكم.